Pittimi jormele dokke duk buji no parong. Jinghaniyan do bek sej oi gelo mor. Ago sanne ekka oi nei ar. Huttun tui aboda guri beda dili. Tor hakkonye hospana loi mor monan pagol guri dili. Tor mitte hospana dinei more duk barei dile. No bajim ar mui tore sara. More hittey ei dukkan dile? Hobalat hi legon age mor, jen gottong sat puron no oi. Hodok tore hoj pedung mui. Mor jormo di ma boreyo do settoman hoj no pang, jettoman tore hoj pang. Tubiyo more ei dukkan hene dile? Hijeni hobor no pang tui mottun hi sach. Ar tui juni hocche oi tor poranan sang. Tubiyo mui raji agong mor poranan dibar. Settoman guri mui tore hoj pang. Mor hobalan edokke gom noi. Sob somoi bojong manjo adot hene bicchejot pora hang. Hijeni edokkene sit nei tattun. Olor guri suge agonge manuchchore. Jinghaniyan hittey sej guri dile? Honodin bappot tor mitte hospana loi ekko manjor dol jinghani hittey sej guri dongor. Ekkan hoda mor monot udi udi sogo pani poregi. Ei songsarot do tor sanne mitte hospana diye, use guriye, hospanale geme diye bohut agon. Tara loi game no helenei more hittey degile? Mui hi duj gocchong edok? More ei sojjo no oye dukkan hittey dile? Mui do buji no parong siyen hedekken sit tor. Sit puranne guri mor jinghaniyan hittey sej guri dile? Sedokkani no gurinei bij habenei mari pele te do gom olo. Edok mitte hospana dinei hittey pagol banele more? Mui do pagol oyong 2 bojor song. Tor mitte hospana dineyo tor monan duri no pelung. Ar tui mor obuj monan bujinei more jen mone oi sen gurile. Ekkan hoda buji no parong mui. Ajole mor ei jinghanigan sej guri dinei hi pele? Mui do babinei hoi no pangor. Edok sinne guri hene jormile mor nange? Tor mitte hospana loi do pagol onei jinghaniyan sej gurilung. Mor hobalan edokke harap. Tor sanne mitte badi mile hene logot pelung? Pittimit jormo ole edokke duk. Mor jinghaniyan do sej oi gelo.